Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Herbal Solo, channel distributor resmi dari produk Walatra, siap melayani pengiriman dalam negeri, luar negeri dengan pelayanan barang sampai baru transfer pembayaran, serta jaminan uang kembali jika pesanan tidak sampai atau jika produk rusak kami ganti baru. Namun sebelum lanjut ke pembahasan, kami ingatkan kembali agar jangan lupa like, subscribe channel kami, dan juga nyalakan tombol lonceng di sampingnya supaya Anda tidak ketinggalan dengan info terupdate kami lainnya. Dan pada episode kali ini, kami akan menghadirkan kesaksian dari konsumen kami yang berhasil sembuh lewat perantara kurmaku, sari kurma, dan madu asli. Testimoni yang kami sampaikan saat ini yaitu dengan keluhan penyakit batuk gatal. Testimoni ini disampaikan oleh nama Siti Hasanah dengan keluhan batuk gatal. Sebelumnya saya sering mengeluh gatal batuk-batuk ke cucu saya. Lalu cucu saya memberi saya sari kurma-kurmaku. Sebelumnya saya juga makan sari kurma merek lain bukan dari kurmaku, tapi tidak rutin. Cucu saya bilang saya harus rutin minum kurmaku. Akhirnya saya coba rutinkan. Alhamdulillah belum habis 1 botol, batuk gatal sudah tidak terasa lagi. Bahkan tiap pagi saya minum sebelum olahraga, jadi kenyang dan berenergi. Padahal belum makan. Saat makan pun jadi lahap. Tidur juga jadi enak. Pas bangun tubuh terasa bugar. Terima kasih kurmaku. Nah, itulah merupakan kesaksian konsumen kami yang telah berhasil membaik serta sembuh lewat perantara kesembuhan kurmaku, sari kurma, dan madu asli. Kurmaku kini menjadi satu-satunya minuman sari kurma terbaik yang bisa Anda pilih untuk menunjang kesehatan keluarga Anda. Kurmaku adalah produk sari kurma terbaru yang terbuat dari sari pati kurma asli pilihan dan dipadu-padankan dengan madu berkualitas tinggi. Diolah secara higienis dengan menggunakan teknologi tinggi tanpa tambahan pemanis buatan dan pengawet ke dalamnya, sehingga Anda tak perlu khawatir lagi akan keamanan produk ini. Selain itu, teksturnya yang lembut dan tidak panas di tenggorokan saat dikonsumsi menjadikan kurmaku sebagai sari kurma terbaik dan lebih unggul dibandingkan sari kurma lainnya. Bagi Anda yang ingin merasakan kesegaran dan khasiat dari kurmaku, Anda bisa memesannya secara online kepada kami, baik melalui SMS atau WhatsApp, yaitu dengan cara mengetikkan format pemesanan sebagai berikut. Ketikkan HS-KRQ, jumlah pesanan, nama lengkap Anda, alamat lengkap Anda, nomor HP Anda, dan kirim SMS atau WhatsApp ke 082 240 747 374 atau 085 318 103 321. Perlu diingat, kode produk HS-KRQ wajib dicantumkan pada saat mengirimkan format pemesanan produk kurmaku. Hal ini untuk mencegahnya kekeliruan saat proses pengiriman barang, dan bagi yang tidak mencantumkan kode produk tersebut tidak akan kami proses. Terima kasih sudah mengikuti episode kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.